Za wcześnie. Za wcześnie, mamo. Za wcześnie zaczęła znikać z twoich oczu ta charakterystyczna iskra. Za wcześnie przestałaś się uśmiechać przez cały dzień i tańczyć przez całą noc. Za wcześnie przestałaś czytać w każdej wolnej chwili i za wcześnie ucichł twój śpiew. I tyle prawnucząt czekało na kołysankę. Za wcześnie musiałaś przestać pracować. Praca z ludźmi, praca publiczna była twoim powołaniem. Zawsze dawałaś z siebie więcej niż musiałaś. Tam zawsze tak szybko znajdowałaś sobie wszystkich wokół. Byłaś niezastąpiona, a to miejsce było stworzone dla ciebie. Podchodziłaś na ulicy do każdej starszej osoby, która wyglądała na zagubioną. Po prostu pomagałaś, od tak, naturalnie. Kochałaś ludzi, a oni ciebie. Za wcześnie opuściłaś dom, nasz dom, w którym zawsze było cię pełno. Czasem wydawało się, że jesteś w kilku miejscach naraz. Bo to ty nas tuliłaś do snu, ty pomagałaś w nauce, ty dbałaś o porządek i o to, żeby kuchnia pachniała ciastem. Ty kupowałaś ubrania nam i tacie i ty dbałaś o zdrowie nas wszystkich. Nigdy nie narzekałaś. Twoje pokłady energii były nieskończone. Za wcześnie straciliśmy mamę, naszą ukochaną, cierpliwą i oddaną mamę. Mamę wrażliwą na nasze potrzeby i zawsze broniącą nas jak lwica. Mamę, która delikatnie rozczesywała włosy. Mamę, która spełniała marzenia. Mamę, która, dla której byliśmy najważniejsi. Która wybaczała nam słabości i potknięcia. Opowieści o tym, jak bardzo byliśmy chciani i kochani w dzieciństwie, zawstydzały. Teraz świadomość, że osoba, dla której byliśmy centrum wszechświata, odeszła, pozostawia bolesną pustkę. Za wcześnie nasze dzieci i wnuki straciły babcię. Uwielbiałaś wszystkie dzieci, uśmiechałaś się do każdego malucha w wózku. Byłaś babcią znoszącą największe zamieszanie i bałagan z uśmiechem. Czytałaś w nieskończoność tę samą książeczkę i śpiewałaś piosenki na zamówienie. Miałaś kolekcję laurek, mówiłaś: wychowujcie, a ja będę rozpieszczać. Za wcześnie, mamo, za wcześnie choroba zaczęła ci odbierać samą siebie. Z tym się nigdy nie pogodzimy. Ale twoje odejście, choć boli, przyjmujemy ze spokojem. Bo ty już na ten spokój zasłużyłaś. Nie martw się, zawsze będziemy mieć siebie. Zawsze będziemy wspierającym się rodzeństwem. Na zawsze pozostanie w naszych sercach, a twoje wnuki i prawnuki będą wiedzieć, że miały wspaniałą babcię, która ich bardzo kochała. Kochamy cię, mamo, odpoczywaj. Dodam od siebie, że nadal będę mieć mamę. Dziękuję za wysłuchanie.